Kui need oleks kirjutamata jäänud, siis oleks Eesti muusikas üks oluline asi jälle puudu. Kõrvuti loodud muusikaga oli Heino Elleri elutäis suurt draamat kui ka imeliselt helgeid hetki. Milline oli see Eesti kultuuriloo üks silmapaistvamaid heliloojaid? Värske muusikaline dokumentaalfilm heliloojast ja õpetajast Heino Ellerist on eetris neljapäeval kell 22.35 Eesti televisioonis.